Shambega Sampamara, Deniru Adoe Mati de Bushamonga to Gutut, Shamse Poasi Keni, Shamse Shasi, Setu, Tisi, Poasi, Chusi Keni, Shasi, Yesu no, Wamarina, Rawari Shambeta, Trishina, Amajura Chumta, Shinguno, Pasori, Mula Mundan, the Bushanka, the Shangona, Zion Ampampan, the Bano, Asang, Loxorina, Roshu Madawe, a young reader, a shinna, the Bangshu Mada, the Shadre a Humo Wesang, Angi Yangbu Aratna, Angma Sang, Marelunga, Weka, Angi Anko Sanri Sang, Kamlam Masina Gazalu We, the Kama Sang Mang Malu, Weratna, Masi the Kum Ankang Pesang, the Kum Shu, the Zaralam Eratnang Alwe, Yesui Anko Santi Se Ani Pe, Hoa Nadangi, Mamang Sangka, Lumdang Lam Nang, Dayang Pan Aram, Bandang Lam, Aming Akang, Angma Sang Sio, Yadi Se Ani Pe Sang, the Zaro, sorry, Yesui, Angma Sang Yada de Kamo, Wangzari Dangdang, Medinang Ni, Samari Marie. Risanga Megong ni Esha Ella Rakeni Amayang Iwe Ayang Riyang Sam Edinang Wedu Edinang Sorry Mula Mundan Nishira I Wa Te Shangbunang Zari de Ban Shiri de Zunang Mangang Iri de Shanang Tangri Elonang Pumada Elunbu Sharat the Pumada Ezinang Aloe Katashinang Wegu Aramadam Grashman Jejula Tuda